Karantiin. Karantiinis olemine on kohustuslik, kuid tuleb olla kannatlik. Praegu karantiini lõppu ei näe, koos abivajajatele ulatame käe. Minul endalgi kodus on igav, kui kevad õues kihab. Õues käies põhireegel, 2+2 on kindel reegel. Sõpradest ma tunnen väga puudust. Nüüd karantiinil vaja ajapikendust. See pidi kestma ju aprillini. Mul sellest on juba kõrini. Korona. Korona tegi nüüd Wuhanist hüppe. Eesti, Itaalia ja Taani rüppe. Inimesed kodudesse lukustati, haiged haiglatesse pagendati. Riik lubab külastada raba, kui kevadise külma eest ära peidad naba. Välja minnes kanna ikka maski, kõik tahame näha lehtedes kaski. Kevad on ammu käes juba, küll antakse meile jälle liikumisluba. Riigikogus pingetest õhk on paks, varsti pääseme sellest reeglist 2+2. Kõndima tuleb minna, sest see ka sport. Ära tuleb jätta üks kosutav tort. Spordiüritused tühistatud, see pole ime, kui korona on teinud endale maailmas nime. Karantiin. Hommikul, kui ärkan ma, tahan kohe karjuda. Nõme on see karantiin, kodus olla päris piin. Õuepääsu lubab ole. Elu on nii hirmus kole. Nüüd vaid vahi telekat, arvutit ja õde ka. Ema ka ütles mulle, no tule, lähme kõndima. Ja mida nägin õues ma, paljud eriolukorda eiravad. Korona. Sa tulid liiga äkki siia suurde laia ilma. Ma ei pääse enam mäkki koos maskiga või ilma. Rikusid mu plaanid ära ning tuppa vangi panid meid. Tõssid maailmas suure kära ja võtsid elu tuhandeilt. Peatasid meie elu kiiruse ning tegid kindlaks piirid. Sa lasid lahti viiruse ja närvirohke kriisi. Võtsid ära laste naeru ja panid peale reegli 2+2. Üksi lohistan ma tossu paelu ja õnnetu on iga laps. Mulle meeldis rohkem elu, mis oli paari aasta eest, kui tänapäeva kevadmelu, kus ei liigu mitte ainsat meest. Karantiin. Istud oma kodus oma ette, mõtled, mis on elu mõte. Ainult õpid, muud ei tee, minna veel pikk arengu tee. Õppetöö nüüd on kõik arvutis, olukord, see ju fantaasia sünnitis. Ekraanid kiirgavad ju siniselt, kõik see mõjub drastiliselt. Korona tuppa ajand meid, kuulda ei võta abipalveid. Viirused, kõik on banaalsed, koroonast pääsenud vaid afriklased. Selline on sel aastal kevad. Igavad on kõik argipäevad. Väljas käies mask nüüd kohustuslik. 2+2 on ebaeestlastlik. Kriis. Kord kriis käis külast külasse ja saatjaks tal oli paanika. See ajas kõiki ülesse, nii Jüri kui ka Jaanika. Nüüd kõigil selge 2+2. Kui vaja uksest väljuda ja kaasas igal ühel mask, mille taha saab varjuda. Ei kohta sõber hetkel sõpra, on igal ühel oma ruum. Ja kui sul oma ruumi pole võtta, saab kohtumispaigaks kõigil Zoom. Karantiinis on praegu terve Eesti, iga laps, naine, meeski. Just oli kaua oodatud vaheaeg, nüüd jälle kardetud kooliaeg. Ka kevad tuli see aasta hiljem. Linnulaul
on õues veelgi valjem. Kevatuul nii tugev läbilõikav vali, et õuel ei jookseks isegi hani. Paanikaks ei ole põhjust, kuigi tekitab see siiski veidi kõhedust. Õpilased veedavad oma päevad peadpidi raamatutes, loodetavasti ei pea keegi neid saamatuteks. Korona. Kevad nii soe, hea ja tore, mida korona üldse ei ole. Poes peab alati kandma maski, reegel 2+2 ajab hulluks mu taksi. Sport veel teeb tuju mul heaks, isegi rohkem seda tegema peaks. Ema ütleb, et kõndima peame, rabasse seega sammud seame. Seal on inimesi palju, kuulda on palju korona nalju. Nagu sipelgad seal reas, mütsid, maskid kõigil peas. Kriis. Hiinas tuli uudis kole, enam elu endist pole. Kõik riigipiirid löödi lukku, viirust kartma peab kui katku. Maskid, kindad, tessained, rahvas, olete te ikka kained? Hoida tuleb, selge see, kuid kas 2+2 on siis õige tee? Telekas on jälle uudis, viirus uue ohvri nõudis. Varsti lõpeb kevad kole ja hullu kriisi enam pole.